O'n i roed i wneud gwaith gofal cyn dŵad i antur a na i beth sbio nôl dwi'n really enjoyo beth dwi'n gwneud dyddiau yma. A di'r Gymraeg yn bwysig yn dy rôl di? Yndi, mae'n bwysig i ni fel staff a hefyd i ni golion I suppose achos mae'n haws iddyn nhw siarad efo ni mewn iaith cynta nhw a mae'n iaith cynta I ni hefyd. Pan dwi'n siarad Saesneg, dwi'n jyst yn methu cael y geiriau allan. Dwi'n bach o Wenglish na'i gyfadda, ond mae'r siarad Saesneg, dydy o'n dod yn haws. Mae'r Gymraeg yn holl bwysig yn rôl I yn bob rhan ohono fo, rhan cyfathrebu efo yr unigolion, staff, yn waith dwi'n rhaid allan yn y llanol hefyd. Bob dim da ni'n greu yn iaith Gymraeg gyntaf a wedyn y Saesneg efo ni. Mae dim eich ar ADI a dwi'n cymryd y llun a dim wrth. Dim yn y twyth oer ond mae hael yn neud o hyd boed, so licio bod allan, ia. Dyma pam dwi'n licio Tracy gymaint ydy, cos mae step mam gorau I fi yn caffi. Bwyd da, ia. Bod tro mae neud bwyd da I fi, dwi'n deud, ti'n eich ar y cant am y bwyd. Llyr dwi. A lle ti'n byw llyr? Llanllewni. Wyt ti'n gallu siarad Saesneg? Na dw. Dwi'n gallu siarad Saesneg na dw, cos ond y Cymraeg. Ti'n licio siarad Cymraeg? Yn dy tad. Di'n bwysig I chdi? Yndi, dwi'n licio siarad y Cymraeg hefyd bob tro nhw, de. Wbeth arall ydy de, Cymraeg ydy fynd dyma fi. Paid a bod ofyn, ac o fod galon, paid a fod ofyn. A wedyn, sydd wedi siŵr hwnna de, Michael Bublé feeling good de, I am feeling good.